Ebar añár hotá fúnon. Zará Ruáingga ólore gail diteó no báfe, gorom sórot hotá hoiteó no báfe. Assalamu alaikum, añár adoijja báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá keén asón? Añár nam óiye de Muhammod Abdus Sattar. Añí ekzon Bangladecór nagorik. Añí Ruáingga kempot sakiri gorí de aziya 8 bosór óiye. Yíanolla bóli añí onoráre Ruáingga babot ekkán ziníc cíyar goittó sai. Añárar decóitta bout zon asé, zará Ruáingga ólore gail diteó no báfe, gorom sórot hotá hoiteó no báfe. Ekkán sóiyi hotá ki zanon né bái? Tuñí Ruáingga ólore gail do, gorom gorí hotá hoó, kintu ítara tuáñre yíanor zuab no dibó. Kiyólla zanon né? Ítara bicí ziníc sobor gorí aiccé. Ar ítara bicí zulúm cíkar óiye aiccé. Ítara yíano zane. Ítara tuáñrar decór moidde asróy loiyé de yían. Ítara tuáñrar górot tákiyeré honóttok tuáñrare beizzoti no goríbo. Ebar añár hotá fúnon. Añí Ruáingga bútore eén eén manúic ókkol dekkí, cót cót, házar házar goru sól félai, attiyo sózon félai, aziya ítara kempor moidde, kúb fúço zagar moidde zendegi gorédde. Tuñí zaráre gail do, hotá hoitó no báfor, ítara tuáñrattú boro bout boro boro manúic, aziya kempot aiyére ítara fúço zagar moidde 10-12 zon goríyeré ítara bosobas gorédde. Tuáñttú zodi biccác no lage, ekdin Ruáingga kempot aiyére ekdin gúriyeré soó. Uggúa gura gura fuain dóddo Inglícor moidde zará bidecóttu forenar ól aiyé, ítarar loiyére onor ei kotofokoton añára ziyán hoói, mane ekzonor monor báb arekzone fokac ziyán gorí, yían oboicco ítara fokac gorí fare Inglícor moidde. Arekkán ziníc óiye de, Ruáingga zará maa bóin ókkol asé, ítara zerohóm mane dórmor fóti antorikota, kintu añára Bangladecór moidde ziníc yían no dekí. Uggúa 12 bosór, 11 bosór maiyafuain góttu baáir no ítara. Zotodin foijjonto mane ítarar sáiddo táke, etodin foijjonto maiyafuain góttu baáir óito no de. Ítara fordar sát fordar bútore raké, eén eén añára femili dekí. Bangladecí maincé mone goré de Ruáingga ólor mane solafira, kerektar háraf no, honódinor sombob no yían. Yían añára dekír, aziya 8 bosór dóri dekír de, oboicco ítarar bútore forda hoó de yían, ítarattú 100%, 100% yían asé. Ar Bangladecór moidde Islamik kalsaror bútore asé, kintu kompiyar goillé buzá za mane añára Bangladecí loi Ruáingga ólor loi házaro difarens asé. Yíanolla añí ítarar bicí bicí cúkuriya zanai. Arekkán Ruáingga babot hotá hoitó saidde yían óiye de, Ruáingga bútore eén eén fuain ókkol asé zará kontent kiriyetor. Beca bicí cúndor cúndor vidiyo ókkol ítara banai fare. Cort filim foijjonto tará banai. Ziín dekíyeré añí nize cánti fai. Ítarar ín dekíyeré añí nizeu boro bolok vidiyo bana cíki. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ar vidiyo banadde báiyain ókkol, onoráre beca bicí cúkuriya zanai. Onorá solai loi zo. Añí así onorár fúañti. Etokkón foijjonto añí za hoiyí, onorá zodi biccác no zon, ekbar Ruáingga kempor moidde gúriyeré aiyón, tohón onorá buzí faribán. Ó Ruáingga báiyain ókkol, añár vidiyo keén laiggé, onorá ekkána gorí komen boksot zanaiban. Zodi bála lage, onoráttu cíyar goríban, zaáte añí forborti Ruáingga ólor pozitif said ókkol tulí dóri fari. Assalamu alaikum.